Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи Калинин, Мускав, Ленин районӗсен тата Атӑл леш енчи территори управленийӗсене хула пурлӑхӗн комитетне Шупашкар администрацийӗ ҫумне пӗрлештереҫҫӗ. Ҫак йышӑнупа ҫыхӑннӑ ыйтусене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хулара пурӑнакансен пӑшӑрханма кирлӗ мар. Улшӑнусем ертӳлӗх ыйтӑвӗсене ҫеҫ пырса тивеҫҫӗ. Районти тытӑмсем малашне хула администрацийӗн пайӗсем пулса тӑрӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх тухӑҫпа лайӑхрах та кирлӗ пек усӑ курма, ӗҫ тивӗҫӗсене сахаллатма пулӑшмалла. Малтан район администрацийӗнче тӑрӑшнӑ ҫынсене те никам та ӗҫрен хӑтармӗ, палӑртрӗ Шупашкар хулин ертӳҫи Евгений Кадышев. Малашне ятарлӑ профильсӗр вӑй хуракансен йышне чакарӗҫ, вӗсен вырӑнне ҫӗнӗ ӗҫ йышӑнакансем пулӗҫ. Канашлура ҫавӑн пекех Шупашкар хулин 2022-мӗш ҫулхи хыснине пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗр укҫан ытларах пайне культура тата социаллӑ тытӑм ӗҫӗсене уйӑрнӑ. 2022-мӗш ҫулта Хӗрлӗ тӳреме, Кӳлемӗше тата хулан ытти вырӑнне хӑтлӑх кӗртнӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама вара 3 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Николай Скворцов.